Kedatangan mobil Suzuki Airio dengan kendala ada bunyi ngorok di bagian transmisi. Lalu kita langkah pembongkaran, yaitu pembongkaran transmisi. Prediksi sih di bagian lahar ngoroknya, bagian lahar transmisi. Kita melakukan pembongkaran transmisi. Ini dapat belum dibuka sih Pak. Oh, kesalahan teknis guys. Bersama tim Kusuma. Sakit. Oh, tadi mati ya. Oke.